Lider di fraccion di avp Rene Herdé ta condena cualkier agresion contra libertad di expresion y no ta acepta menasa y intimidacion. E comentarionan aki ta sali despues cu Pader Jairo Maduro a haña cierto menasa for di un grupo di accion di shete. Fin di siman pasa Pader Jairo Maduro a usa su predicashi pa expone mensahenan desagradabel cu el a haña di e grupo di accion aki. Den e mesun predicashi aki, el a referi na e grupo di shete como un grupo di hende sin structura y vision. El a enfatisa cu e no ta haci politica cu e situacion aki, pero mester desaproba e accion di grupo di shete cu tin como unico vision destruccion y terorisa. E lo no tolerá ku e grupo aki lo skandalisá su labor. Lider di frakshon di mep e siman aki lo a reakshoná riba esaki pidiendo intervenshon di obispado. Esaki a yega na oido di frakshon di avp. E lider di mep no mester pidi Monseñor Obispo pa intervení, pasobra misa katóliko no a fomentá niun problema. Ta e lider di mep a fomentá i duna sosten na menasa, na kibamentu di outo, na destrukshon, na intimidá hende. Kada bia ku ta tin un di e protestanan, un di e menasanan aki dilanti, mi ta kòrda dia ku a kima e outo, e lider di mep a kore bin paden dunando sosten. Dia ku a saka e hendenan aki for di parlamento, nan a protestá, e mep a protestá, eksigí pa nan bin bèk paden. Dia ku a komete kuminsá menasa kontra otro hende, nan a sostené nan. Dia ku ta tin protesta di e grupo di shete, ta ken nan a pone riba plataforma aki dilanti? E frakshon di mep. Bo ta bisa mi ku ta pa kasualidat ta na na Cairo e banda nan bisa nan bin join? Mep a fomentá, a duna sosten na e grupo di shete i na nan akshonnan pa destrukshon, pa menasa. Nos no kier pa pidi obispo, nos ta eksihí di e lider di mep pa kondená e kos aki. Pader Jairo Maduro a presentá e evidensia na outoridat i a pone obispo na altura di e situashon, un situashon ku e ta rechasá totalmente.